Wah, sudah musim hujan nih teman-teman. Kalian penasaran nggak sih kenapa hujan bisa terjadi? Evaporasi atau penguapan. Air dari permukaan bumi berubah menjadi uap air karena panas sinar matahari. Uap air ini kemudian bergerak naik ke atmosfer. Uap air menjadi awan atau kondensasi. Saat uap air itu naik semakin tinggi, mereka bertemu dengan udara dingin. Uap air mulai berkumpul dan perlahan-lahan membentuk gumpalan putih yang kita sebut awan. Awan semakin berat atau presipitasi. Di dalam awan, titik-titik air itu semakin banyak dan membesar. Awan yang tadinya putih bersih kini terlihat lebih gelap dan tebal karena sudah sangat berat. Tiba-tiba titik-titik air itu mulai berjatuhan dari awan sebagai hujan. Oke, thank you for watching. Jangan lupa like dan subscribe.